Funky D. Welcome back, everybody, ladies and gentlemen. Yes, today the news wey I get for una says customs seize $8.65 million at Nigerian International Airport, Murtala Mohammed. So, but before we go into the news, ladies and gentlemen, make I use this opportunity to tell those of una wey never subscribe before, make una dey subscribe and make una dey share and make una make sure say una dey press that bell sign steady so that anytime when Funky D one upload, una go dey get my video. Yes, the news says customs seize $8.65 million at Lagos Airport. $8.65 million. Now, be say the corruption wey dem tell us say dem dey fight na fake corruption. This one now don still confirm am. Because Nigeria today, somebody dey drive $8.65 million in their Hilux truck. They come catch the person in Murtala Muhammad Airport, Lagos State. Na im be say where the corruption wey these people dey fight? Na my question be that. The news dey tell us say today the Nigerian Customs Service, NCS, today wey be Tuesday, announce say they don seize $8.65 million in cash at the tarmac of Murtala Muhammed International Airport, Ikeja. Controller General, their Comptroller General of Custom, wey be Colonel Ahmed Ali, retired, na im come display the cash at a press briefing in Lagos. When they come talk say dem catch this person with the money, the driver with the money. When the driver dey drive the money, and the vehicle wey the man dey take dey drive the money na Toyota Hiace. Na Aviation Heading Company PLC. Na dem get the Toyota wey dem dey take dey drive this money dey go where dem dey go. You know, and he come talk say the suspect wey carry the money, or the suspect wey carry the cash with the cash itself, say dem go handle all of them over to the fake EFCC wey dem dey take dey brag. So tell me now, today wey be 2020, this thing dey happen in Lagos Airport. Today now, wey we dey 2020, the Nigerian government, wey na mouth dem dey take fight corruption, na mouth dem dey take defeat Boko Haram, na mouth dem dey take do everything, na mouth dem dey take turn dollar to naira 1 to 1 with dollar. Na mouth dem dey take do everything. So everything wey dem dey do, na mouth dem dey take talk am. The only thing wey dem no dey take mouth talk na looting. That looting na the only practical wey Nigerian government, people wey dey into Nigerian government, dem dey practice. That is to loot. Dem dey show that one steady. Look at wetin happen now today, ladies and gentlemen. That's why I say na only looting dem dey show us say, ah, practical. Dem dey practice, you know, dey do am steady. That one already hide am, but the rest thing, the rest promises wey dem promise to Nigerian people, na mouth dem dey take promise that promise, and na mouth e dey end. So all these things are the reason why these people dey talk about hate speech and the fake news. You understand? Because when you catch somebody now with 8 point something million dollars, ladies and gentlemen, no be million naira o, million dollars, all in the sack bag in the airport. At the end of the day, this same person wey carry this money, dem go release am because na people wey dey on top send am. In fact, dem dey claim na say dem go handle. Dem no say dem don handle o. Dem no say dem don handle the money give EFCC o. Dem say dem go handle. Meaning say dem never still handle the person to the police or to the SSS or to the DSS or to the people wey dey claim say na dem dey fight corruption wey be the EFCC. Dem say dem go. So where the corruption wey these people dey fight? So where dem dey get this kind money dey offload or dem dey wan loot comot from the country? Millions of dollars in sack bag, cash money in Murtala Muhammed Airport in 2020 wey we dey. Dem say una get President Buhari. Una say Buhari dey fight corruption. I just wonder the kind country wey Nigeria be. Because na only Nigeria, I don tell una before, na only Nigeria, all these things dem dey possible. You get? So again, ladies and gentlemen, the news dey tell us say Nigeria and the US, Jay-Z, dem don sign agreement wey dem wan take repatriate 308 million dollar Abacha loot. Dem still dey recover o. Dem still dey recover. But Jubri abi una Buhari tell una say Abacha wey be im boss, say im hand clean, im no be corrupt public officer. Na the thing wey e tell una. Shame on this man wey dem dey call Buhari don destroy Nigeria. Whether na Jubri dey there o, whether na Buhari dey there o, whether na Abba Kyari dey there o, whether na Madman Daura dey there o, make you dey listen for Nkidi say shame on all of una. The impunity wey dey that country no be small thing. The wayo wey dey into Nigerian politics na something wey we never see anywhere in the world. A whole president dey talk say, and im dey hear even before that 2015 wey dey talk say dem dey bring Abacha money come back from all over the world. Dem still dey bring am come. This one na the one wey dey for New Jersey. The token wey dem see in New Jersey. Now dem dey tell us now say Nigerian government and the United States say dem don sign agreement wey dem wan take bring the 308 million dollars back to Nigeria. On Monday, according to the news, na Monday wey be yesterday, na im dem dey sign the American and the New Jersey government, dem dey sign the agreement wey dem wan take bring that 308 million dollars to Nigeria. This 308 million dollar na money wey that man, that former Nigerian dictator wey dem call General Sani Abacha and im family, na the money wey dem loot, na dem wan carry come back to Nigeria. In fact, the statement regarding this issue, the people wey dey make this statement na the US Department of Justice. Na dem dey talk am now say, na dem dey talk this na Monday, say dem don sign the whole thing wey dem wan take bring back the money. The United States and the New Jersey say dem go transfer 100% of the money to Nigeria to support critical infrastructure projects in that country wey dem call Obodo Nigeria. So, in fact, the money wey these people loot plenty o. Ladies and gentlemen, make I just read small for una, make una hear wetin dem talk about this money. The United States on Monday signed an agreement with Nigeria and Jersey to repatriate $308 million to Nigeria in assets stolen by former Nigerian dictator General Sani Abacha. A statement released by the US Department of Justice said, under the agreement signed on Monday, the United States and New Jersey will transfer 100% of the net forfeited asset to Nigeria to support three critical infrastructure projects in the country. In 2014, the US District Judge John D. Battis for the District of Columbia had in 2014 entered judgment for forfeiting approximately $500 million located in account around the world as a result of a civil forfeiture complaint. The US, The US Department of Justice filed against more than $625 million traceable to money laundering involving the proceeds of Abacha's corruption. The same person, oh, when una president say e no dey loot any money. So again, another news dey come up today now say some policeman, I mean some policeman in Nigeria there and the Air Force personnel on Tuesday. The same in Murtala Muhammed Airport. Problem dey o. Una know say dem get toll gate there. Dem dey fight. Police don take over everywhere. E get some group of people wey be say na dem dey control that toll gate before. Everybody know that toll gate wey dey near Murtala Muhammed Airport there. When everybody, all of us dey pass up and down. So dem come talk say, men, big fight dey there. Police don take over everywhere, all corner, because e get some group of people wey dey claim say the contractors wey dey there, say their contract don expire. And dem still dey there. Just exactly the same way when all these army chief wey dey Nigeria there, all their contracts don expire. But dem no gree leave office, dem no gree leave, and dem no fit fight Boko Haram, dem no fit do anything. Exactly the same thing. These people dey claim say this group of people, dem no wan hear o. Dem say, men, dem go take over that place. Dem no, na dem dey there, na dem dey collect money since. This money matter, ladies and gentlemen, no be small thing. And this group say, no, una no go collect the money again. Na so fight take burst. Na dem come block everywhere. Police come come there. As we dey talk now, right now, police dey toll gate, take over everywhere. Okada, vehicles, all of them dey jump up and down because dem dey happy say dem no dey collect any money from them again because of this problem. Because this problem now don distract people wey dey inside toll gate there wey dey work there before, because police don take over everywhere. So okada, all of them dey move free. Vehicles, all of them dey move free because of this matter. Get. Once again, make we go to Obaseki and this guy wey dem dey call Oshiomhole. I don tell una before. Obaseki and his deputy, dem don talk say anywhere wey dem see Oshiomhole leg in Edo State, dem go arrest Oshiomhole. Dem don tell Oshiomhole say make him no enter that city wey dem dey call Benin again. Say anywhere wey dem see am, dem must to arrest Oshiomhole. Dem don write to IG, dem don write to DSS, dem don write to SSS. Say Oshiomhole na the problem wey dem dey get in APC. Say na Oshiomhole dey cause their crisis. Say na Oshiomhole na failed leader, including Obaseki. All these people dem be failed leaders, including that man wey dem dey call the Obaseki deputy. Wey dey come out, that man now dey surface now because e be like say dem don tell am say after Obaseki, na you go take over. So the man face now don dey come up small small as deputy governor. The first time wey we dey see the man, I don see the man like three, four times in the news now because Obaseki fit don promise am say, man, if I comot, na you go enter. Now the man don dey, oya, as I dey speak, you go dey speak o, so that the world go dey hear. Now dem don gang up together against Oshiomhole. And Oshiomhole sef with APC, his own APC criminals, all of them gang up together again against Obaseki. That is war in APC political party in Edo State. Now, all these things now dey happen in Nigeria. And Oshiomhole don talk am. E don vow say if na crisis go make am anybody win election in APC, make dem continue to dey do that crisis. A leader, the same man wey tell dem say if you corrupt, make you jump enter inside APC. Say government no go probe you. And na the thing wey dey happen. So tell me now. I say tell me now. The kind leaders wey una get. Old people dey come out, dey talk about criminality. So what do you expect the young ones to do? Okay, people like Oshiomhole now, DSS, SSS, dem no dey see Oshiomhole. No be the corruption wey e don do, wey dem don know, dem don see am, catch am red-handed many times. Oshiomhole dey waka up and down freely today. Somebody wey dey tell dem say if you steal money, if you loot money, if you kill somebody, if you suck innocent blood, make you enter APC, we go forgive you. So what do you expect? That is why Nigeria is jaga jaga now. Na im make Idris Abdulkarim come talk say Nigeria continue to be jaga jaga, Nigeria remain jaga jaga. These people, these faces wey una dey see, wey una dey elect today, na him make the man sing the music. These failed faces wey una dey elect as una leader, na im make Nigeria be the way wey e be. And una no still dey shame, lazy youth of Nigeria. That's why I dey tell una say make una wait for herdsmen, make una wait for ISWAP, make una wait for Boko Haram. Dem dey come. Dem dey come. And I see say dem dey come, dem don tell una. They are coming. Una continue to dey elect these evil men into office. Dey allow these old, old people dey deceive una. Una no dey yarn, una no dey speak. If somebody dey speak, someone go come out come talk say, "Oh, why you dey criticize these people?" He no dey talk about the bad things. These people, this group of people, they will come criticize you. They no go even think about the evil things wey these people dey do in Nigeria. That is why we no go stop talking. We no go stop to dey speak. We will continue to dey fight these people tooth and nail. We no dey relent. Make you hear am very, very well from Funky D, Funky D one of Canada. We no dey relent. We continue to fight these sick politicians wey don suck, wey don make Nigeria reach. Every now and then they come to dey lie to us. Every now and then they come to dey lie to una. Every now and then they come to tell us things wey no make sense. Enough of all this. And nothing wey una go talk wey we dey believe again. If una like, make una continue. Then we no go stop. And when una stop, we go still continue to dey talk about the things wey una don do to Nigerian people. This one na history. Things wey una dey do, all these things wey we too dey do, e go last forever and ever. Our generation and generation go dey see am say, man, e don tey wey the freedom fighters dey fight the sick. I mean, in fact, na swamp we dey call all these people. APC swamp, APC and PDP swamp. So our generation to come go dey see am. The 100 million years to come, dem go dey see all these things wey we dey do. Dem know say we don try our best to make sure say we bring down these swamp people. That is the APC and PDP. To their knee. Make dem leave Nigerian people alone. They don destroy the country. You understand? Na so the matter be o, ladies and gentlemen. And Funky D say, for una wey dey loot money, make una stop to dey loot Nigerian money. Now, America don talk say they wan bring back 308 million Abacha loot, million dollars, million dollars. Today again now, dem catch somebody with 8.6 million dollar cash in Murtala Mohammed Airport. And dem dey tell us say dem dey fight corruption. Where that man or that person see that kind of money wey dem wan launder comot from in cash? Well, now wey be Nigerian people wey una refuse to learn lesson. As una refuse to learn lesson, those people dem will continue to use una. So, ladies and gentlemen, na here we go drop this matter o. For Obaseki and Oshiomhole, make una dey kwanta. Make una dey kwanta. We go dey watch una as dem dey watch cinema. We go dey watch una as we dey watch cinema. One love, everybody. 8.6 million dollars.